Thank you all, the friends who come to worship with us today. Very welcome and happy Thanksgiving. Anhte ya nawku hpawng ai lam grai n hpang shi yang, dai ni anhte nawku hpung masha ni Karai Kasang man hta la sa ai shagu hkungga hpe, hkungga lit hpe ya ndai ahkying ten hta hkun shang wa na ahkying aten re, seng ang ai ni hku na lit la ya rit. Anhte hkungga lit gun shang wa ahkying ten hta, anhte hpung masha ni yawng ni rawt tsap rai na, hkap tau hkalum ga. Chyeju ba sai, yawng ni mai dung sai. Yawng ni mai dung sai, chyeju ba sa. Dai ni, MIKBC a 2021 ning chyeju dum ai nawku hpawng, anhte hpang sa wa lu na matu, anhte hkum ngau shagu, myit masin hkumhkrang mahkra, hkyen lajang let, anhte chyeju hkungga nawng ai nawku lamang hpe hpang sa mat wa ga. Shawng nnan ja chyum ga langai hpe hti mayu ga ai. 100 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 4, 5. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wun hta e shakawn kungdawn let shang mu. Shi a chyeju dum nna shi a amying ningsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Anhte hpawng akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang arawng sang hte hpring tsup nna, anhte mungkan nga yawng dang hta hpe ahkying aten shagu nang Madu lam woi nga ai Karai Kasang e, hta shang n-ga, anhte Michigan Jinghpaw Pawng Hkalup Hpung hpung masha ni hpe rai timung, ahkying aten shagu chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang, anhte Wa e, Nang Madu gaw a htum nga ndai, nang Madu gaw mai kaja nga ndai, nang Madu gaw grau htum ai garai ni a gara rai nga ndai. Karai Kasang e, dai ni nang Madu a man hta anhte ndai zawn re nna, kyu hpyi si shang wa ai lam gaw, anhte laning mi tup hta nang Madu a chyeju marang e hkam la lu ai, lu na, sha na, bu na, hpun na, sali wunli hkrung na, asak nsoi nsa, chyup na nbung mahkra ra rawng ai lam n nga hkra, anhte hpe nang Madu chyeju hte dun woi wa ai hpe anhte chyeju dum ai lam, dai ni anhte masat da ai Nawumba 21 ya ndai hta anhte ndai zawn e na, nawku hpung a chyeju hkungga nawng ai lam hpe anhte, nawku lamang hpe anhte hpang sa wa na ga ai, Wa Karai Kasang e. Dai ni anhte ndai nawku lamang hpang sa wa ai ahkying aten hta, anhte kaw na hkungga nawng ai lam mahkra gaw, nang Madu a man hta n ging n dan, n hkum n tsup, n chyoi n pra, n san n seng ai lam ni mung law law nga na ga ai. Rai timung, anhte nawku hpung masha ni a nawng jau ai, nawku daw jau ai lam, anhte a shagu hkungga gaw, nang Madu a man hta hkrang ai, nang Madu hkap la ai manam pyaw ai hkungga tai lu na matu shaman ya rit. Dai ni na nawku lamang hta lamang langai hpra hku nna shang lawm ai ni mahkra hpe mung nang Madu shaman ya nga rit, ngu na, anhte hpyi na tsun na n ging dan ga timung, ging dan hku tsun ai chyeju nlang hte jaw ya ai, anhte hpe galoi rai timung, chyeju lam hta dun woi ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta gang let, dai ni na nawku hpawng hpe ap da let hpang wa na ga ai, Wa Karai Kasang e. Amen. Sumsing lamu na anhte Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na myit ning ga hte maren, ga ntsa mung myit ting nga ga law. Anhte hta ra lusha, dai ni anhte hpe jaw ya mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Agung alawng na hte anhte hpe n sa shawn ai sha, n ja lam hta na mung shaw la mi law. Ninggawn tau ai hpe hkang ai ahkang hte, hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang hta anga nga ga law. Amen. Anhte yawng gaw tsap let e, asak hkrung ai Karai hpe rau jawm shakawn ga law. Anhte dai ni gaw, anhte shaning tup nna, anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe e, myit dum let e, anhte shakawn sa wa ga, shawng nnan e chyeju shakawn ga, nga mahkawn hte rau jawm shakawn ga law. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kabu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la hpe, kabu ninglaw an nga ga law. Shakawn shagrau ga, pahtau tingse pyaw ai yungwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bau sin lam woi let shaman ya chyeju, makawp ningga shi tai ya, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, lu ya shakawn nga ga law. Shakawn shagrau ga, pahtau grau dingse pyaw ai yu ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, Karai Kasang a nga u ga law. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shabawn let, shakawn nga ga law, lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Shabawn shakau ga, mahtau dingse pyaw ai yu ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bausin lam woi let shaman ya chyeju, makawp ningtang shi tai ya, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, Haleluya shakawn nga ga law. Shakawn shakau ga, mahtau dingse pyaw ai yu ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Shakawn, shakawn shakau ga, mahtau dingse pyaw ai yu ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Anhte matut manoi, dai Madu hpe e chyeju dum ai myit masin hte chyeju jaw ai Karai ngu mahkawn hpe kalang mi bai shakawn ga law. Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, anhte kahti galai hti hkum 12, chyeju dum ai lam, Shakawn Kungdawn 105, ngai kaw na hkawng, Tara Jahprang 8, 7 kaw na 14 e, 16 C kaw na 18, yawng ni mu ra jang, jawm hti ga. Yehowa chyeju hpe shakawn mu, shi a amying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan, hkaraw nhkap bum shagawng ntsa hkan nna lui hkrat ai hka nu, hka shi, hka hpawk, hka htung hpring ai ga. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai. Nang hkru hkru kat kat sha lu let, nta kaja shachyaw rawng nna nga nga yang, na a sagu dumsu mayat maya wa ai hte, na a aja gumhpraw hpring wa nna, nang hta sutgan nlang law htam wa jang, Nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a kraw kata e myit kau ai yubak n pru li ga, sadi nga u. Anhte yawng ni jawm hti ga. Na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum nga lu na ndai. Kaning rai nme law, na a nji nwa ni e dagam da ai ga shaka hpe, dai ni rai nga ai ni hte maren, shakrin da nga, Karai Kasang gaw sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw nit dai. Wa Kasha Wenyi hta e. Chyeju kaba sai, ndai ahkying ten hta gaw, anhte nawku hpung kaw na, ningbaw amu madu ni hpung a hkalum ga hte shana ram hpe shana na ahkying ten re. Yawng ni ngwi pyaw a lu ai laban nhtoi hte, dai ni gaw anhte MIKBC a 2021 ning na chyeju dum nhtoi mung rai nga ma ni hte maren, yawng ni Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai, hkam kaja ai chyeju hkam la lu ga, ngu shawng nnan tsun mayu hku re. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ Michigan ကချင်နှစ်ခြင်းအသင်းတော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းနေ့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ လာရောက်ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ကြတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေအားလုံးကို ဒီနေရာနဲ့ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုပါကြောင်း ရှေးဦးစွာ ပြောကြားလိုပါတယ်။ First of all, I would like to say we warmly welcome and thanks to you who came and joined us our Thanksgiving celebration. So every Sunday you can join us. Anhte manam ma lu taw re majaw, shawng nnan, ရှေးဦးစွာ ဆရာစောထောဝါ ကျေးဇူးပြုမှ မတ်တတ်ရပ်ပေးပါ။ Anhte ni shaka mung na lahpawk tum let, jawm tum la ga. Bai, anhte labang nta ni jinghku rai nga ai Sha, please. Yes, shi gaw Sha re da. Thank you very much. Chyeju dum ga ma kadun mi shaga mayu hku re, dai ning anhte 2021 ning gaw laklai shaning re, lai wa sai shaning anhte ni yawng chye nga sai hte maren, anhte pandemic byin ai re majaw, asak kaba ni hte naw kaji ai ma ni hpe, ndai nawku htingnu gaw, n sa nawku shangun ai re majaw, anhte ni nkau mi masha kaba ni hta nawku ai, dai ning Karai Kasang chyeju a majaw, anhte dum nta masha ni yawng i, wu wu di di, ndai kaw Karai Kasang hpe nawku daw jau lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe grai na chye wa shakawn ai hku re. Dai ning 2021 ning gaw, anhte a matu grai ahkyak ai lamyi laman kaba ai shaning mung rai nga ai, anhte yawng chye sai hte maren, lai wa sai, June lai 3 August ta praw gaw, anhte nawku hpung de ai 10 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe rai timung, anhte ni angwi apyaw hte sha wu wu di di, Karai Kasang a chyeju majaw shakawn la lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe dum ai hku re. Bai nna, nawku hpung dai ni ndai hkying ten du hkra, rawt jat galu kaba hkra anhte hpe wenyi lam, lam shagu hta woi awn mat ai, anhte hpung up, hpung woi ni, hpungtau ni hte EC committee ni yawng hpe rai timung, nachying wa chyeju dum ai lam tsun mayu hku re law. Kaw na dai ni na chyeju shakawn hpawng hta rai timung, nsi nai si, lam amyu myu anhte ndai kaw gaw i, chye hte maren buga na hte n bung ai, yi sun hkauna n galaw ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe man ang ai magam bungli ni hpe rai timung, ging dan ai magam bungli ni hpe galaw gun hpai shangun ai sha n-ga, ngwipyaw hkam kaja lu ai shaman chyeju jaw bang da ai re majaw mung, chyeju dum ai. Anhte hpe alu ja gumhpraw ahkying aten lam amyu myu hku, dai ni malu masha hku na rai timung, lam amyu myu hku shang lawm ai nu wa hpung masha ni yawng hpe rai timung, grai chyeju dum ai lam ndai kaw na tsun dan mayu hku re. Bai nna, anhte ndai kaw ramma ni, naw kaji nga ai hpung jawng ma ni mung nga ai, dai ni hpe sharin sharat ya ai anhte a Hkristan hpaji dap kaw na woi awn ai hpung jawng Sunday school sara sara num ni hpe mung, nachying wa chyeju dum ai lam hpe ndai chyeju dum nhtoi hta tsun dan mayu hku re. Tinang ahkying aten jaw di, aten la na, aten grai la hkra rai ap nawng ya ai sara sarama ni yawng hpe rai timung, n dang tsun hkra chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Bai nawku hpung hta ra kaji ra kaba lam mahkra htaw wa htaw sa hte, ndai kaw mahkawn ni hpe dum shapyaw ya ai madum sumpyi, praise and worship team ni, grau nna choir hpung, choir ni hpe rai timung, woi shakawn ai, anhte mahkawn ni hpe tam ya nga ai, atwi hpungtau maran K D Lung hte, anhte bat shagu mahkawn ni hpe shang lawm ya nga ai, anhte sarama Lahtaw Jaw Seng Raw, sara Ladoi Din ni yawng hpe rai timung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Anhte ni du na ra ai hkying ten hta rai timung, grau nna madu chyeju ni hpe myit yu let, matut nna Karai Kasang kaw sit shang wa ga, ngu ndai ram e tsun mayu hku re law, grai chyeju kaba sai. Yawng hpe ngwipyaw a lu ai laban re u ga, ngu nna shawng nna shakram ai hku, ngai hku nna shakram dat ai hku re. Everybody welcome to join us for the Thanksgiving. We are warmly welcome. Thank you, everybody. Shawng na anhte hpung masha ni yawng hpe i, grai chyeju dum ai hku re, mi na ningbaw wa mung tsun sai. Ya anhte ndai chyeju dum ai kumhpa hpe anhte ya aten hta shagrau na hku re. Shawng nna ndai kumhpa hpe shagrau ya na matu anhte a hpung woi wa hpe saw jin ai hku re. Shawng nna anhte ndai shara i, anhte gaw, ndai gaw, anhte galoi mung shaga ai shaloi mung i sa ai, anhte ndai myu sha jawng hkan mung sharin ai shaloi mung, galoi mung, anhte Hparishe hkan mung, galoi mung sharin, shara hku nna anhte hpe karum ya ai, MIKBC galoi mung karum ai, ndai jawng lung let i, anhte hpe galoi mung karum ya ai shara rai nga ai, Sara Yawhan, kumhpa hkap la ya rit. Hpawk hte shagrau ya ga. Chyeju kaba sai. Anhte jawng lung let, anhte hpe i galoi mung karum ya nga ai, anhte sara Ladoi Din, kumhpa hkap la ya rit. Galoi rai timung, anhte ra ai aten hta shang lawm ya rit. Ndai hpare hkan rai timung, nawku mungga hte rai timung, anhte amyu sha jawng hkan mung shi galoi mung anhte hpe karum ya nga ai. Tsawra ai sara e. Sarama Jaw Seng Raw, chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Sarama mung n rau n htau re ai kaw na anhte hpe karum ai hte re, sarama hpe grai chyeju kaba ai hte re. Bai nna, anhte hpungtau ningbaw rai nga ai, hpungtau Bawm Yang Ying Ting shi, shaning tup i mawdaw nang grai tsan ai lingzing kaw na sa na shakut ai shi, n hprai hkra, i bat shagu n hprai hkra anhte hpe shakut ai shi, tsun ra ai ngu tsun ai, i anhte hpe myit galu galang hte galoi mung woi awn nga ai anhte a ningbaw rai nga ai hpungtau Bawm Yang Ying Ting kumhpa hkap la ya rit. Chyeju kaba ai matut na mung anhte yawng hpe galoi mung lam madun lam woi ya rit. Bai na anhte, ndai hkui i, shaninghpring chyeju dum poi hta mung anhte i mahkawn hte asu daw hku nna shang lawm ai siri ni mung shapraw sai i, nsen mung grai pyaw ai anhte hpung a, ndai, anhte myi man mung shapa ya ai, anhte i Chyum laika shakrai hta mung anhte nambat langai karawt ya ai, anhte a tsawra hkungga ai hpungtau Nhkum Zake kumhpa hpe hkap la ya rit. Kumhpa shagrau ya ai sara hpe grai chyeju kaba sai. Ya gaw, anhte htaw wa htaw sa gaw e, anhte hpe i karum ra nga ai, galoi aten hta e timung karum ya nga ai, anhte kahpu kawa rai nga ai, Salang Lang Jaw Lasan kumhpa hpe hkap la ya rit. Ndai kumhpa hpe gaw anhte a ningbaw wa rai nga ai, hpungtau Bawm Yang Ying Ting kaw na shalai ya rit. Salang Lang Jaw Lasan kumhpa hpe hkap la ya rit. Htaw wa htaw sa hta shi n rau ai i, n rau aten rai timung, shi yup n hkru ai rai timung, shakut nna shi karum ya ai. Bai nna Salang Labang Tu, chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Shi mung htaw wa htaw sa hta grai shang lawm sai hku re. Ndai kahpu kawa hpungtau, Salang Labang Tu. Chyeju kaba sai. Kumhpa hpe shalai ya ai ningbaw wa hpe grai chyeju kaba sai. Ya gaw anhte Sunday school sarama ni i, anhte a ma ni hpe dai ni ya grai chye wa sai i, dai nawku jawng hta anhte ka manawt ai lam, Chyum laika shakrai ai lam, laga, i ga shaga yang mung ya gaw, Jinghpaw ga shaga yang yawng n chye na n nga sai, shatan n mai sai, ma ni yawng chye sai, Jinghpaw hku i, grai chye sai, English hku, Jinghpaw hku yawng grai chye sai, shanhte hpe i chye hkra myit galu galang hte i sharin ya ai anhte a Sunday school sarama ni hpe kumhpa shagrau na re, ndai kumhpa hpe gaw anhte a sarama kaba Lahpai Nang Doi hku nna shalai ya rit. Shawng nnan anhte a sarama rai nga ai, sarama Bui Bawm Win hpe kumhpa chyeju hte hkap la ya rit. Sarama ma ni hpe grai myit galu let i sharin ya ai re, anhte a kanu kana Bui Bawm Win grai chyeju kaba sai. Dai hpang anhte sarama Pan Htoi, chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Anhte a kasha ni hpe galoi mung i shanhte myit galu hte ya kaw na matut na mung naw sharin ya marit. Tinang chye da atsam hte ma ni hpe sharin ya ai. Dai hpang anhte sarama Hka Ra chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Anhte a ma ni hpe i myit galu hte sharin ya ai, ma ni hpe grai zet grai tseng hta sharin ya ai, ma hpe chyeju kaba sai. Dai hpang, Sarama Htoi Ling. Myit galu galang hte matut na mung naw, anhte ma ni hpe sharin ya marit. Sarama Labang Kai Htang, chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Mung grai shang lawm sai ra i, yawng gaw, sarama grai shang lawm sai mahkawn hte mung. Dai hpang Sara Brang Seng, chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Sara mung i madum sumpyi ma ni hpe guitar hte mahkawn ni sharin ai, sumpyi dum sharin ai yawng shi, myit galu hte sharin ai sara rai ai, dai chyeju kaba sai. Sarama Pan Sin, chyeju hte kumhpa hkap la ya rit. Sarama Pan Sin. N nga ba? Dai n nga. Yang gaw, Ra Zau Jun hkap la ya rit, chyeju hte. Kai chyeju kaba sai gaw re, ma ni hpe. Dai hpang anhte Sarama Seng Mun Pan, chyeju hte hkap la ya rit. Yawng hpe grai kumhpa shalai ya, Sarama hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya EC ni hpe gaw du na, i Christmas aten hta she anhte kumhpa ni hpe bai anhte shalai ya na re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, ya hpung masha ni hpe ma grai kumhpa i jaw mayu hku re. Anhte myit shang lawm ai hpung masha ni mung grai, anhte myit i nawku jawng man ya hpang e gaw, anhte nawku jawng man man sa ai kumhpa ni mung jaw wa na re ai, hte ning hkan gaw i. Dai ni anhte buga gaw sharawt alu hpe hta shingbyin la na re ai, du na bat hta gaw anhte tsin-yam alu hpe hta la na re. Nkau mi ndai Sarama kaba she Labang Lu a i lasu su kumhpa garai n bang shi, marai ngai lap shi i, 18 ning hpring sai, kadai rai timung, bungli lu n lu n sai nga i, langai mi lap shi re ai dai hpe gaw anhte garai n bang shi ni naw, chyeju hte naw bang ya marit. Bai na, du na bat hta gaw, tingnyang up gaw anhte jan hpukchyik ze naw rai na re, ginlawm akyu hpyi hpe gaw salang sisi chau chyi tingja kaw na woi awn mat na re. Bai na, langai mi anhte ya, ndai December i praw 4, 11, 18 hkan gaw anhte nta hkan e lamu kasa sa lam hpe anhte du wa na re ai. Dai anhte nta madu ni hku nna ya kaw na i hpung masha ni shajin da ga, December 4, 11, 18 hkan e anhte lamu kasa lam i du wa na re, anhte nta yawng shajin da ga, bai na New Year Eve na matu i mahkawn garai n jaw shi ai ni, mahkawn hte shang lawm mayu ai ni, ka hkrang hte i shang lawm mayu ni nga yang, ya kaw na anhte dai music ningbaw gaw i anhte yawng, anhte ya kaw na jaw da ya rit, shi mung ma hte rai majaw, ndai nut i ka ra ai, shi rau aten hta ka ra ai rai majaw, ya kaw na jaw ya marit, aten grai nau n nga sai le i, ya ndai November, dai ni pyi hkun ngai rai sai December, a yawng anhte ma tinang mahkawn mayu ni hpe ya kaw na shaman da ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Langai mi lawan ai hku na shana mayu ai, ya bat 4 ya shani hta e anhte ningbaw ningla sharin hpawng ngu na, i anhte EC woi nga ai EC ni, bai na ma e Sunday School sara sarama ni a sharin hpawng nga na re ai, anhte aten ni mung shana tawn da sai, anhte Zoom hte e, ndai Yangon kaw na hpung up rai nga ai Reverend Jano Junior hku na, ningbaw ningla ni chye ging ai hpaji i dai hte seng na shi sharin na re ai. Anhte nta kaw nga ai ni gaw Zoom hte mai shang lawm madat lawm ai. Rai timung, nang gaw anhte EC ni hte e sara sarama ni gaw masha hkum nan sa na, anhte discussion galaw ai lam ni mung nga na re re majaw gaw, dai hta e anhte sa du shang lawm ga, bai na ma e shana de daw gaw, anhte Sara Yawhan hku na Chyum laika sharin ai lam hpe e, anhte a i ndai spiritual renewal hte seng ai lam hpe e Chyum laika sharin na re ai ngaw. Shana bai rai sa nga jang gaw, anhte ndai lai wa sai ten hta e KBC a ndai kabu gara shiga sasana hta hpaw awn galaw lai wa sai Reverend Mading Hkawbawm hku na ma e, anhte kabu gara shiga sasana galaw ladat ngu lam ni hte e seng na ma e shi grai hkrak ai, shi grai chye sharin ai, dai hpe ma, anhte shana de galaw na re ai, ngaw, shana de hkying 6 chyen rai na re ai, dai re majaw, dai kaw gaw, anhte yawng sa du lu ai ni, yawng nawku jawng kaw sa du nna me e, hpadi dun da na re ai, yawng lusha kamla sa ni mung dai gaw nanhte a dawdan ai lam she rai sai, anhte gaw nang kaw hpadi dun da ya na, dai kaw ma yawng kabu gara hte na, shang lawm nna me e, anhte sharin ai lam hpe hkam la ga, nna yawng e saw lajin ai hku rai sai, chyeju kaba sai. Anhte hpung hte seng nna, shana mat ai seng ang ai ningbaw amu madu ni mahkra hpe chyeju dum sai hku re, dan na, ya anhte hkying ten hta gaw, anhte dai ni a chyeju dum, anhte ginlawm kyu hpyi ai lam hpe, anhte tsawra hkungga ai, Sarama kaba Lahpai Nang Doi kaw na anhte yawng mayawng matu kyu hpyi ya na hkying ten re. Anhte myit masin langai hte e kyu jawm hpyi hkam la ga, dai ni gaw anhte chyum mungga hpe mahta nna me e, anhte kyu hpyi ai lam hpe e madung dat nna, anhte galaw mat wa na re ai. Anhte kyu jawm hpyi la ga. Myi shigan hpung masha ni e, wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangoi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Kaning rai nme law, Yehowa gaw Karai Wa kaba hte Hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. Myi shigan hpung masha ni e, sa marit, anhte a hpan wa ningsang Yehowa a man e, anhte dingnyawm let nawku nna, lahput hput di nga ga. Shi gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai. Anhte mung shi a udat a amyu hte shi a lata na sagu hpung ni rai nga ga ai. Nanhte dai ni shi a nsen madat myit ga. Dai ni anhte 2021 ning a myi shigan hpung masha ni a chyeju dum poi lamang hpe e dai ni kabu gara anhte galaw nga ga yang e, Karai Kasang Wa e, Yehowa nang gaw mai kaja nga ai majaw, dai ni anhte myi shigan hpung masha ni ja ja wa anhte chyeju shakawn nga ga ai law. Yehowa Karai Kasang Wa e, nang gaw, na a chyeju gaw htani htana anga nga ai re majaw, dai ni anhte myi shigan hpung masha ni kabu gara Wa a chyeju hpe e anhte shakawn nga ga ai law. Yehowa Karai Kasang Wa e, na a sadi sahka gaw prat mi hte prat mi, tutnawng e dinggrin anga nga ai a majaw, dai ni Karai Kasang Wa e, anhte myi shigan hpung masha ni Wa a man hta e ja ja wa chyeju shakawn nga ga ai law. Anhte shinggyim masha ni gaw hten za chye ai ni, dawhka chye ai ni, ga sadi n dung ai ni, hten bya ai ni rai ga rai timung, Karai Kasang Wa nang gaw sadi sahka dung nga ai hte, anhte hpe galoi mung tsawra la nga ya ai majaw, Wa chyeju hpe dai ni anhte tsun n dang hkra shakawn n ma chyeju dum nga ga ai law. Myi shigan hpung masha ni e, Karai Kasang hpe e anhte chyeju shakawn kungdawn nga ga. Anhte hpe galaw dan ai mauhpa amu bungli hte na a chyeju ni gaw law htam la nga ai a majaw, dai ni anhte myi shigan hpung masha ni Wa a chyeju hpe e shakawn kungdawn nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, nang gaw hpang gara hkrum ai myit masin hpe e nang jahkru ya nna me e, anhte a kawsi hkrum ai myit masin hpe kaja ai hte shakat ya nu ai majaw, Wa nang a chyeju hpe dai ni anhte myi shigan hpung masha ni ja ja wa shakawn kungdawn nga ga ai law. Yehowa e, nang gaw n gaw n goi ai hte dinghpring nga ai wa rai nga ai majaw, dai ni anhte myi shigan hpung masha ni Wa nang a chyeju hpe e ja ja wa anhte shakawn kungdawn nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, nang gaw n gaw n nyeng ai hte matsan dum chye ai wa rai nga ai rai majaw, dai ni Wa a chyeju hpe e anhte myi shigan hpung masha ni ja ja wa chyeju dum nga ga ai law. Wa a man hta e anhte a shut hpyit ai lam gaw, tsup ni tsup nawn zawn re nna, Karai Kasang Wa a man hta e yu matsat na zawn re ai yubak kap ai ni anhte rai tam timung, nang Madu a kaba la ai tsawra n gaw n nyeng ai myit masin a majaw, dai ni anhte hpe e Wa nang matsan dum la ai, jasan jaseng la ai, shachyoi shapra la sai re majaw, Wa a chyeju hpe e ja ja wa anhte shakawn nga ga ai. Yehowa e, nang gaw myit n su ai ni hpe e bau sin nga ai re majaw, chyeju dum ai law, Wa man hta anhte myit n su ga ai ni rai nga ga ai. Chye ninglen e mung anhte shut hpyit ai ni mung rai ga ai, n dum shami mung anhte shut hpyit ai ni mung rai ga ai, galaw ging ai hpe n chye galaw ai, n galaw ging ai hpe galaw ai, n tsun ging ai hpe tsun ai, tsun ging ai hpe n chye tsun ai, sa ra ai lam de anhte n chye sa hkawm ai, n hkawm n sa n mai de e de mahtang anhte hkawm sa chye ai, anhte myit n su ai ni rai ga timung, Karai Kasang Wa e, anhte myit n su ai ni hpe Wa nang bau sin ya nga ai majaw, Wa chyeju hpe e jaja wa shakawn nga ga ai law. Anhte nni nkri hkrum yang e, nang anhte hpe e hkye la ndai majaw, Karai Kasang Wa e, Wa chyeju hpe shakawn ai. Dai ning 2020 ning kaw na 21 ning, dai ni ten du hkra mungkan ting hkam sha nga ai pandemic ana kaba kaw na anhte langai mung n yet n hprai ai sha, machyi makaw ana kaba zinli zindam anhte n hkrum n hkra ai, kaji kajaw anhte byin ai rai timung, n hkam n jan lu na ram re ai, hpa anhte aru ara anhte kaw n du n pru wa ai. Karai Kasang Wa e, naw hkawm nga lu, sa nga lu, nsa sa nga lu ai, tinang a nta masha ni hte kabu gara naw hkrum zup nga lu ai, tsun shaga nga lu ai, magam bungli ni hpe galaw gun hpai nga lu ai, ning re ai nni nkri si du a shingnip kata kaw na mung Karai Kasang Wa nang anhte hpe hkye la majaw, Wa chyeju hpe e shakawn nga ga ai law. Nye a myit masin e, Yehowa nang hpe chyeju madun myit dai majaw, Wa nang a chyeju hpe e shakawn n ma rai nga ai law. Anhte a myit masin ban sa lu ai shara de e Karai Kasang Wa nang anhte hpe jaw ya sai majaw, Wa a chyeju hpe e tsun ndang hkra shakawn ai. Shinggyim masha ni n jaw ya lu ai, shinggyim masha ni chye na myit hkawn lai lu ai kaw na lai dawn jan ai, simsa ai, ngwipyaw ai, ban sa ai chyeju hpe Karai Madu nang kaw na chyu sha anhte lu la nga ga ai re majaw, Wa a chyeju hpe e shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, nang gaw nye a myit masin, anhte a myit masin hpe si ai kaw nna, anhte a myi hpe myi pri kaw nna, Karai Kasang Wa nang anhte hpe shalawt la ndai sai majaw, Wa a chyeju hpe shakawn n ma rai nga ga ai law. Anhte a lagaw hpe kashawt ai kaw nna, Karai Kasang Wa nang shalawt dat ni ai majaw, Karai Kasang Wa e, Wa a chyeju hpe e anhte Michigan hpung masha ni ja ja wa shakawn kungdawn nga ga ai law. Naw hkrung nga ai ni a mung hta e, anhte ni Yehowa a man hta ahkawm nga lu na matu, Karai Kasang Wa nang anhte hpe e naw matsan dum la nga ndai majaw, chyeju dum ai. Si ai ni a mung hta n rai, hkrung nga ai ni a mung hta e anhte hpe hkrung nga lu na matu, Karai Kasang Wa nang chyeju jaw ya majaw, chyeju dum ai law. Nni nkri nga ai, nni nkri ngai ja ja hkrum nga nngai rai tim, nga nngai, nga na, anhte tsun ai shaloi e pyi, anhte naw kamsham lu na matu, makam masham hpe e shangang shakam ya nga ai majaw, Karai Kasang Wa e, Wa a chyeju hpe e anhte ja ja wa shakawn nga ga ai law. Yehowa e, anhte hpe jaw ya ai chyeju nlang hte hpe anhte kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe anhte hpe jum magra lu na matu, Karai Kasang Wa nang chyeju jaw ya sai majaw, dai chyeju nlang hte hpe dai ni anhte Michigan hpung masha ni hku na, ja ja wa Wa nang a mying ningsang hpe e shakawn kungdawn n ma rai nga ga ai law. Anhte hpe e n shamu n shamawt lu ai mungdan hta e lu nga lu na matu, Karai Kasang Wa nang jaw ya sai re majaw, Karai Kasang Wa e, anhte a matu hkrit kang na lam n nga, n hten n za ai mungdan, hten rap mat wa, run mat wa ai mungdan hpe n rai, agrin agrau nga ai lunghkrung, agrin agrau nga ai mungdan kata hta e anhte shanu nga lu na matu, mungchying masha tai lu na matu, Karai Kasang Wa nang chyeju jaw ya sai majaw, dai lam ni hpe mung anhte dai ni Wa nang a chyeju hpe e ja ja wa shakawn n ma rai nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, nang Madu gaw anhte a n-gun hte n-gang rai nga ndai majaw, Wa a chyeju hpe e shakawn nga ga ai law. Anhte shinggyim masha ni gaw gawng kya chye ai ni anhte rai nga ga ai, n-gun yawm ai ni anhte rai nga ga ai, n-gun ja ai lam hta manoi machyu mayu ai ni anhte rai nga ga ai, shim lum lam hpe e anhte ra nga ga ai ni, ra nga ga ai ni anhte rai nga ga ai. Dai ni, nang Madu gaw anhte a matu n-gun tai ya ai, nang Madu a ja la ai n-gun hte anhte hpe e makawp maga ya nga ai, nang Madu a shim lum ai singkaw npu hta, nang Madu a shim lum ai langji kata hta e anhte hpe e shim lum ai hku na nga pra sak hkrung lu na matu chyeju jaw ya nga ndai majaw mung, dai ni nang Madu hta shim lum ai chyeju hpe jaw ya ai chyeju nlang hte hpe dai ni anhte Michigan hpung masha ni ja ja wa chyeju dum nga ga ai law. Nang Madu hta e anhte prat dingnawng shingbyi nna nga lu na matu, Karai Kasang Wa nang anhte hpe matsan dum la ya nga rit. Dai majaw, anhte a myit awng nga nna mahkawn mangoi let, Yehowa hpe e ja ja wa galoi mung chyeju dum shakawn nga lu na matu, Karai Kasang matut na mung matsan dum la ya nga rit. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, anhte dai ni Michigan hpung masha ni chyeju dum nga ga ai law. Nang Madu a chyeju htani htana agrin agrau nga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Nang hkang da mada yawng hte hpe e anhte hkan nang hkan sa lu yang e, nang Madu kaw na jaw ya na chyeju nlang hte gaw anhte a matu mauhpa kaba rai nga ai hpe dai ni nang Madu mungga hta anhte na la lu nga ga ai. Na a Yehowa Karai Kasang a ga hpe e azin ayang hkan madat n yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai, nga Wa nang a mungga nga ai hpe dai ni anhte kamhpa let e, Wa nang hpe kamhpa chye na matu, nang Madu a mungga hta anhte asak hkrung lu na matu, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit. Na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat n yang gaw, ndai chyeju shaman nlang hte, na a ntsa, na a dinghku a ntsa hta du na, ngu ai mungga ndai ni hpe dai ni anhte myit dum yang e, anhte a mare hta chyeju shaman lu la na ra ga ai. Anhte a yi hkauna hte chyeju shaman lu la na ra ga ai. Kashu kasha matu mara hta mung, anhte a lamu ga nsi nai si hta mung, yam nga mayat maya ai hta, anhte a dumsu hte sagu bainam ulung ni hta mung, chyeju shaman lu la lu na ra ai. Anhte a shingnoi htingga hta mung, muk htum rin ai ban hta mung, chyeju shaman lu la na ra ga ai. Nhku shang wa yang, shaman chyeju lu la na ra ga ai. Shinggan pru wa yang, chyeju shaman lu la na ra ga ai. Yehowa gaw anhte hpe hpyen ai gumlau ni a man hta, anhte a man e shanhte hpe jasum kau na mu ai. Shanhte anhte a hpang de lam langai sha hta shang wa ma timung, lam sanit hku nna anhte a man hta na shanhte htaw mat wa na mara ai hpe anhte mu lu na ra ga ai. Anhte a sutdek hta mung, anhte galaw ai lam magup hta mung, Yehowa gaw anhte a ntsa e chyeju shaman lu la na hku tsun ya na rin dai. Anhte a Karai Kasang anhte hpe jaw ai mung hta, anhte hpe shaman ya na ra ga ai. Anhte Karai Kasang Yehowa a hkang da ai ga anhte shatup nna, shi a lam hkan sa n yang gaw, shi anhte hpe dagam da ai hte maren, anhte hpe shi a matu chyoi pra ai amyu shatai na ra ai, nga na mungga hpe dai ni anhte kamsham let akyu ara hpyi nga ga ai. Shing rai, anhte hpe Yehowa a mying nsang hte nan shamying da ai wa rai nga ai, nga nna, ga ntsa amyu nlang hte chye lu na hte, anhte hpe hkrit gari na rai nga ai. Yehowa anhte hpe jaw na nga, nji nwai ni hpe dagam da ai mungdan hta, shayi shadang sut, yam nga sut, nai mam sut kaja, Yehowa anhte hpe jaw na ra ga ai. Anhte a mungdan du hkra, ladaw shagu lamu marang jahtu ya na matu, Yehowa gaw shi a sutdek kaja ngu ai sumsing lamu hpaw ya nna, anhte a lata galaw ai lam magup hta anhte hpe shaman ya na ra ai. Masha amyu law law hpe anhte mahtang hkoi ya lu na rin dai. Anhte gaw hkoi la na ra ai n rai. Dai ni Yehowa anhte hpe e hkang da ai ga, anhte a Karai Kasang Yehowa hkang da mada ga ni hpe, anhte Michigan hpung masha ni hkan shatup lu hkra, anhte madat mara nna, dai ni Yehowa anhte hpe hkang da ai lam hta na pai de hkra de n yit, hpara shaje ni a hpang n hkan, dai ni hpe n jaw n jau ai nga n yang gaw, Yehowa anhte hpe n mai n shatai ai sha, abaw shatai na rin dai nga. Anhte gaw npu taw na n rai, ntsa e hkrai nga lu na rai ndai, ngu ai nang Madu a mungga kaw na tsun tawn da ai chyeju sali wunli ndai lam ni mahkra gaw, dai ni anhte a ban prat, anhte a kashu kasha, anhte a shu mashi shu masha, prat mi hte prat mi, anhte Michigan hpung masha ni hkam la lu mu ga. anhte hpe e tsawra nna, lam woi ya nga ai, galoi mung anhte hpe e matsan dum lama nga ai, mada mara nga ai, chyeju jaw ya ai, hkye hkrang la ai chyeju akyu ara hte htani htana asak hpe jaw ya ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta anhte myit mang langai hte akyu ara hpyi chyeju shakawn ga ai law. Amen. Anhte nawku hpung a matu hkum tsup ai hku na, ginlawm akyu hpyi ya, woi awn hpyi ya sai, anhte Sarama kaba hpe chye dum sai hku re. Ndai hkying ten hta gaw, anhte chyeju dum alu, anhte hkungga sak jaw na ahkying ten re. Dai re ai majaw, dai ni gaw anhte mi shana sai hte maren, gawgap alu mung hta la na re ai majaw, gawgap alu hpe gaw ya ndai maga ma hpungtau ni tsap taw na re, dai hpe bang ya ga, dai na ndai chyeju dum alu hpe gaw nbang shi ni gaw ndai shawng kaw bang rai na ya, byin mai yang gaw ndai hpang kaw na ni shawng dai hku alu sa bang rai na bai ndai hku gyin mat wa ga i, ndai maga hkran na ni mung sa bang rai na ndai hku bai gyin rai na, shawng hpang kaw na ni shawng ya kaw na hpang ga, chyeju kaba sa. Dai alu hta nga hkying hta gaw, anhte MIKBC a sen hkum mung Karai Kasang hpe mahkawn shakawn hkungga nawng na re. Sumpa lu ai. akyu chyeju nga ai law. Bungli sumpta hten ni yawng hte hta, chyeju dum let sak jaw ga. Tsaw htum ai Karai wa e, anhte sak jaw gumhpraw hpe, shaman chyeju gumhpraw grau jaw re, grau sak jaw na anhte ni. Chyeju Madu, asak Madu, Wa Karai Kasang e, ngwi pyaw ai nhtoi hta, dai ni nang Madu hpe anhte Michigan nawku hpung masha ni laksan chyeju hkungga nawng ai nhtoi rai ga ai. Karai Kasang e, anhte hpung masha ni kunting hku shagu shaning mi tup, anhte nang Madu a chyeju shingnip kawp npu hta anhte ngwi pyaw hkam ja lu ai, sak hkrung lu ai, anhte magam bungli hpe shen ja lu ai, kaw na anhte hkam la lam chyeju law law hpe anhte lu la saga ai. Dai ni anhte nawku hpung a laksan chyeju hkungga nawng ai nhtoi hta rai timung, anhte du sa wa ai hpung masha kaji kaba mahkra kunting hku shagu hku nna mung, dai ni nang Madu hpe chyeju hkungga sak jaw nga ga ai. Karai Kasang e, dai ni chyeju hkungga sak jaw ai lam hta chyeju dum alu, buga gaw sharawt alu, chyeju hkungga lit, shat lit hku nna shang lawm nga ga re. Karai Kasang e, ndai shang lawm ai hpung masha shagu, hkum ngau shagu, kunting hku shagu, mahkra yawm mat ai lam n re sha, nang Madu hpe hkungga sak jaw ai zawn, nang Madu kaw na mung grau htum ai chyeju nlang mung shanhte kunting hku shagu, hkum ngau shagu hpe nang Madu jaw ya rit. Anhte a jaw sak jaw ai hkungga mahkra hpe mung jasan jaseng rai na nang Madu hkap la ya rit. Karai Kasang e, dai ni ja gumhpraw alu, shat lit hkungga, ndai hku na, jaw sak jaw ai hta sha n-ga, nawku hpung a matu kaga laksan lu lawm ai kaw na ahkying aten, tinang a n-gun atsam, maje majang, mahkra hte mung, shang lawm nga ma ai re, shang lawm nga hkum ngau shagu hpe mung nang Madu shaman ya rit. Anhte ndai ja gumhpraw mahkra hpe rem kyem nga ai kunhting a ntsa hta mung, grau nna nawku hpung a sasana hta jai lang na ja gumhpraw hpe chye hpareng hparan u ga, grau nna kangka sadi htung hte gun hpai lu u ga, jaw bang ya ai hkum ngau shagu hpe mung kahtap na mung shaman ya rit, ngu na, hpyi na tsun na n ging dan ga timung, ging dan hkum tsup ai chyeju nlang hte anhte hpe galoi timung dun woi ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta gang let ndai chyeju dum hkungga alu ni mahkra hpe nang Madu lata hta ap da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Chyeju kaba sai, ndai hkying ten hta gaw, anhte nawku hpung a chyeju dum poi shakawn lamang rai na re, shawng nnan hku na gaw, anhte tsawra hkungga ai, salang Marip Zau Awng kaw na anhte chyeju dum ga shakawp hpe aten la ya na re, dai ngut ai hpang gaw, anhte hpung jawng ma ni yawng hkyen da ga, anhte salang Zau Awng ngut ai hte hpung jawng ma ni aten la na, dai ngut ai hpang gaw, kawa la ni mung hkyen da rai na, kawa la ni aten la ya mi, ngu na lajin ai hku re, chyeju kaba sai. Dai ni gaw lamang law ai re nga, kadun ai hku sha, laika man mi sha grau na gaw, mungga Karai Kasang hpe shakawn ai lam hpe madung, shing rai na anhte shaman chyeju, ndai ga baw hku na jaw da gaw, hkam sha ai hta jaw ya ai mahtang grau a nga ai, ngu ai kasa laika daw ba 20:35 hpe madung tawn na, shagawp na hku re ai. O, dai ni na mali kaja nhtoi hta wa, Michigan e nga ai nu wa hpung masha kaji kaba ni wa, kabu sumsai myi man hte hpan garai hpe chyeju shakawn nga, hpawng de nga saga ai rai, katsi pyaw la ai, laklai du hkra ladaw, nshung sama, hkyen hpraw ni mung htu abya wa masai. Ndai ten du shagu, myihtoi Esaia kawn, wa na mungga, nanhte a yubak gaw sai zawn hkyeng timung, hkyen zawn hpraw na ra ai, hkyi hkang zawn hkyeng mang timung, sagu mun zawn rai na ra ai, nga ai mungga gaw, Madu Yesu kaw nna dik tup wa sai majaw, Kawa Karai Kasang e, chyeju dum ga ai law, Kasha Madu Yesu e, chyeju dum ga ai law, Chyoi pra ai Wenyi e, chyeju dum ga ai law. Maths equation hku nga yang mung, plus 1 plus minus 1 equal to 0, yubak sai positive anhte hte, yubak n lu ai negative Madu Yesu a sai hte pawng yang, yubak kaman 0 rai mat sai. Kabu awlaw chyeju shakawn nga ga law. Jahpu manu n jaw ai, hkye hkrang la hkrum sai anhte ni gaw, jahpu manu n la ai, bai garan kachyan ra ai, ngu ai mungga hpe mung shadik shatup nga ga law. Hpung masha ni shaman chyeju lu na matu, marip awng a tsawra myit, Luka laika na Zake hpe nang kasi la, nang hkan galaw yang, nang hta chyeju hpring na, hpungtau nhkum Zake a wage policy hkan yang gaw, nang lasi tsawm wa na, Karai mungga hta na sahti kunmi ni hpe yu dat yang, tinang lu ai hpe Karai Kasang hpe jaw na, matsan mayan ni hpe jaw na, ra nga ai ni hpe garan kachyan hkat na ngu ai gaw, npawt madung lam wa rai nga sai. Luka laika daw kaba 6 daw kaji 38, jaw mu, shing rai jang, nanhte hpe jaw na marin dai, hpring kabrat hkra anin karin man ai dang hte, nanhte a lahpyen e shanhte jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya ai dang hte, nanhte hpe bai hteng ya na marin dai. Ndai 1 minute ပြဇာတ် kachyum hpe, malut hkan nau hkring naw kan sa wa marit. Lami hkrang shala jang anhte tsawm chye na le i. Rai timung, ngai gaw ndai hpe n chye taw nga ai, ngai kaba hpe gaw ra nga ai, kaning rai nna kun? Aw, chye sai. Matsan mayan ni hpe kam jaw kam ya ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi shak ai wa rai nga ai. Shaman chyeju du na lam gaw, ndai principle rai, Karai Kasang na principle hpe. Anhte kawa la ni mahkawn shakawn na matu chyeju de yawng, tingnyang tsa de naw, sa wa ya rit. Chyeju dum poi hta, anhte ga shakawn hku na shang lawm ai, anhte kaba Maren Zau Awng, anhte hkai li hti ai hte mahkawn shakawn ai anhte hpung jawng ma ni, kaw na sara sarama ni, dai na anhte kawa la ni yawng hpe, Karai chyeju sai hku re Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ndai hkying ten hta gaw, dai ni anhte chyeju dum mungga hku na anhte tsawra hkungga ai, nawku hpung a sagu rai nga rai nga ai, Rev. Doctor Lu kaw na mungga ginlen ya na ahkying ten re. Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte ya sa Karai Kasang chyeju hpe shakawn, Olili marawn na i tara hkaw na nsen gun ai shang kau. Rai timung, ya shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai zawn, anhte lani mi tup i Karai Kasang magam gun ai lam hta mwi pyaw rai na gun lu na matu, nanhte tsawra myit hte madi shadaw ya ai, Karai Kasang a myi man hpe yu rai nna, jaw ya ai nawku hpung masha ni yawng a chyeju hpe mung grai chyeju dum ai lam, shawng nnan tsun yu hku re ngu. Mungga nau n galu sa na rai i, ma ni na nsen hpe madat yu yang n loi, anhte masha kaba ni mung dung na yang i, anhte n zim wa sai hte majaw, kadun ai hku na, dai ning na chyeju dum mungga hpe anhte myit kraw kata i, mazing nna, shaning tup nna mung, ndai mungga ni hpe la sa wa ga, ngu tsun yu ai. Ya anhte dai gaw, anhte nawku hpung madu ni a hkying hpawng hta sa du shang lawm ai hte maren, dai ni na chyeju shakawn hpawng gaw, shaning 400 ning du hkrung ai chyeju shakawn re nga tsun ai i. Anhte English ga hku Thanksgiving nga rai nga i. Anhte Jinghpaw hku jaw gaw chyeju dum poi nga, English hku yu yang, ga si lahkawng hpe i, kayep ga hpe ngu lu ai. Thanks, chyeju dum ai, giving, jaw ya ai hkungga i. Chyeju dum ai myit masin ma lawm ai, ndai myit masin hte la sa ai hkungga ma lawm yang she, chyeju dum ai lachyum hte hpring ai, ngu na dai hku chye na mai nga. Dai majaw kalang kalang anhte hkungga gaw lawm sa ai, rai timung, lit nga na hpai sa ai, shangun na la sa ai, i, n jaw n mai re ai majaw bang ya ai, ngu ai myit masin hte, i, la sa nna anhte chyeju dum ai ngu myit masin n lawm ai rai yang, da, Karai Kasang a shawng kaw kaman lila rai nga ai, da. Hpa majaw nga, Yehowa gaw anhte a myit masin hpe mu ya ai, chye ya ai Karai Kasang re. Hkungga lawm ai, chyeju dum ai myit masin n lawm yang kaman lila re da, dai hkungga gaw. Dai hte maren sha re da. Chyeju dum ai law, ngu na anhte n-gup kaw na tsun timung da, jaw jau ya ai hkungga n lawm wa yang mung, mungga hta Karai Kasang hta hku tsun ai i, nga yang, shi hpe n-gup hte, shi hpang de sit sa nna, nten hte shi hpe hkungga nga ai ni re majaw da, shanhte a myit masin gaw ngai hte tsang nga ai, tsan nga ai. Ya dai ni anhte MIKBC nawku hpung masha ni a chyeju dum ai lam hpe yu dat yang, anhte yawng chye sai mayat, anhte npu htap gaw anhte shat lu sha sha ai, shat mai ni hkum hkra re ya ntsa gaw yu dat yang mung, anhte i, buga marit shabran re na anhte namsi namtsaw ni mung hpring tup re i, anhte American lusha hku na mung hpring tup bang da ya, ngai dai gaw yu yang, ngai grai ra ai Starbucks ni mung lawm nga ai i, nawku ngu jang, lu na re ngu kam ai. Tsun yu ga gaw, ya dai ni anhte MIKBC ni a chyeju shakawn hkungga hpe yu ai shaloi, mayat ngai tsun ai hte maren, ndai lam ni la sa na matu, ningbaw wa mung nanhte hpang i shatut ai lam n nga, amu madu wa mung bai sau hpai re na tu hpang gaw jahpan hta ai lam n galaw ai, rai timung, hpa majaw dai ram law ai rai, lam ni nga nga. Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin hte la sa ai hkungga ajet ni re ngu gaw, dai ni anhte sakse madun nga ai re ngu. Dai majaw ngai lata da ai Chyum mungga, 1 Tesalonia daw kaba 5 kaji 17, 18 hpe mahta nna dai ni kadun ai hku na n-gun jaw mayu hku re ngu. Lai wa sai jahpawt hta, jahpawt jau jau, ma sa sa let, shi jet sin ni ram ram i ra ai dalam n lu jaw ai majaw, dai ning law malawng na, jahpawt hpunau ni na ndai chyeju dum lusha gaw, u ni i ndai kata gaw u shan, i atsa htu na, i shanhte galaw ra ai, poi lamang re nga shiga gaw tsun. Lawm lawm America ni gaw chyet sin hte myit dum ai da, nkau mi gaw da hpa hpe myit dum ai i nga yang, long weekend ni, holiday ni, bungli pat ai ngu hpe shawng myit dum ai da. Nkau mi gaw hpa hpe myit dum ai i nga yang, dinghku nta masha ni hkrum nna, i apyaw alaw re na sha jawm sha ai ngu hpe myit dum ai da. Nkau mi gaw mahkawng la nna i shada da, sha lusha shadu sha ai lam hpe myit dum ai da. Dai research hpe yu dat ai shaloi, chyeju dum poi ngu ai shaloi, Karai Kasang hpe shawng nnan myit dum ai lam gaw taw, 10, 11 hkan e she re. 10, 11 hkan e she re. Dai ni tsawra hkungga ai nu wa ni, anhte MIKBC nawku hpung masha ni chyeju dum poi ngu ai shaloi, hpa hpe shawng myit dum ai kun? Sumru yu na lam rai nga. Anhte nawku hpung madu BBC ni gaw chyeju dum poi du wa shagu, shanhte shawng myit dum ai gaw ngai chye nga. Anhte MIKBC ni gara hku bai ndai shawng gaw, i, tsawm na kun? Anhte a decoration hpe shanhte grai myit shang sha, grai myit shang sha. Ya dai ni anhte nawku hpung masha ni mung, ya America du timung, chyeju dum poi du yang, anhte namsi namsawng, ntsi nai si ni na re na anhte ya dai zawn e galaw ai. Kanu kawa ni anhte hpe sharin jaw ai majaw galaw ai lam rai nga. Buga gaw anhte hkauna yi galaw sha ai re majaw, shawng nnan ngai ntsi nai si shu la lu ai naimam ni hpe Karai Kasang shawng kaw la sa. Rai timung, anhte htung hku na galaw nga ai raw nlai mi rai rai, tsawm na matu galaw mi rai rai, ahkyak ai gaw, anhte Karai Kasang shawng kaw sit shang ai, chyeju dum ai hkungga mahkra gaw, Karai Kasang a matu laksan yaw shada nna, la sa ai hkungga ni rai ra ai, la sa ai hkungga ni rai ra ai. Ya nkau mi anhte chyeju dum ai nga shaloi, Karai Kasang kaw na kaja ai chyu lu la na, law malawng ma anhte chyeju htang ai hku na dai hku chye na ni law. Dai majaw anhte, sara e, anhte nta kaw na ma ni sampoi awng ai, chyeju dum kyu hpyi na re, rai nme, nta ningnan lu sai, chyeju dum kyu hpyi na re, ma Karai Kasang jaw ai, atsawm lu shangai la ai, chyeju dum kyu hpyi na, kaja ai lam ni a matu sha, anhte chyeju dum ai lam hpe galaw ai rai nga ai. Ga shaka dingsa hta mung Mawshe tsun ai, nanhte Karai Kasang hpe chyeju dum mu, hpa majaw nga Karai Kasang gaw nanhte hpe shalawt la ai, nawng hkyeng hpe shalai la, shalai ya ai wa re, lusha hpang gara yang lusha jaw ai, kawsi yang hka jaw ai wa re, kaja ai lam ni hpe jaw ai majaw, Karai Kasang hpe shakawn mu. Anhte dai ni dai hkying ten du hkra, anhte law malawng chye na mung, Karai Kasang hpe shakawn ai ngu gaw, kaja ai lam ni a matu sha shakawn ai, ngu chye na. Ya dai ni anhte MIKBC nawku hpung masha ni, dai ni daw dung ai ni, i grai dinghku kata kaw grai pyaw nna, i chyeju shakawn hpawng hta sa lawm ai ni nga ai zawn, grai myit ru myit tsang ai i. Anhte masha n chye ai, tinang nta na manghkang, tinang bungli kaw na manghkang, tinang hkumhkrang kaw hkam sha nga ai ana yaw ga myit ru myit tsang ai lam kadai n chye ai. Sa dung nga ai ni nga na re, nga na re. Dai ni gaw, dai ni gaw anhte chyeju mai shakawn sai i, ga san san na ra nga. Dai majaw ga shaka ningnan de du wa ai shaloi, 1 Tesalonia daw kaba 5 kaji 17 kaw hpa tsun ai i nga, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam, Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai, da. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni da, Karai Kasang hpe chyeju shakawn u da, ndai shakawn ai lam gaw da, Karai Kasang myit ra ai lam rai nga ai. Nang gaw nambat langai anhte chye na na lam nga, lam shagu hta shakawn nga mu, lam shagu a matu shakawn mu, ngu na n tsun ai. Myen hku gaw dai hku ga ai, အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းကြလော့။ အရာရာ အတွက် n rai nga, kaja ai matu, sampoi awng na shakawn ai, mawtaka ningnan lu na shakawn ai, n re, awng dang ai lam mi rai rai, hkrat sum ai lam mi rai rai, pyaw ai lam mi rai rai, yawn hkyen ai lam mi rai rai, mungkan ga ntsa asak hkrung ai lam mahkra a matu, Karai Kasang hpe shakawn u. Dai gaw Karai Kasang myit ra ai lam rai nga ai. Myit ra ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte chyeju shakawn ai ngu ai shaloi, anhte tinang asak prat hta awng dang na sa dung ai ni nga ai zawn, ya hpawt ni na matu myit ru myit tsang taw nga ni mung nga na re. Ahkyak n re, ahkyak ai gaw hpa re i nga, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai myit hpe Karai Kasang gaw ra ai re, ra ai re. Ya dai majaw, nkau mi chye na hkra, asan ja tsun lang ai, anhte mawrka nnan lu ai, Praise the Lord, i chyeju shakawn ai zawn, mawrka adaw jang mung, Praise the Lord rai ra. Dai hku sha bungli lu yang, Praise the Lord rai zawn, bungli pyuk yang mung, Praise the Lord. Dinghku nta kata gaw anhte num hte la grai tsawra hkat jang she, Haleluya, n rai nga ai, galaw hkat jang mung hpa byin ai, chyeju shakawn ra ai. Dai ni Tesalonika laika hta kasa Pawlu gaw dai hpe tsun nga ai. Lam shagu hta, lam shagu hta, myit ru ai mi rai rai, pyaw mi rai rai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn u, hpa majaw i, ga san nga ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 hta dai gaw san sha tsun ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng gaw mai kaja hkra jawm byin wa sai. Anhte a matu gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn na lam sha re. Na a prat hta gara zawn ai mi byin wa u ga, nang chyeju shakawn taw nga ai rai yang, dai byin mabyin, kaja ai n kaja ai, mahkra gaw na a matu Karai Kasang kaja na matu lajang da ai lam ni rai nga ai. Anhte Chyum laika gaw yu shaloi asan sha mu lu ai. Daw Npawt Nhpang laika daw kaba 45 Yawsep a prat hpe yu u. Anhte lawng lawng yawng kahpu ni manawn nna dut sha kau ai, daw Egutu mung kaw du. Dai ni mi kawa hte kahpu ni i lusha hku hku nna, lusha lu na matu Egutu mung de bai du ai shaloi, ndai kahpu ni hpe Yawsep tsun ai ga, asan hta rai nga, hpa tsun ai i? Nanhte ngai hpe hpa n tawngban ra, nanhte hpa myit kaji na lam mung n nga, ngai mung nanhte a ntsa hpa pawt ai lam n nga ai, mungga hta dai hku tsun ai. Hpa majaw i, nga yang, ya dai ni ngai hpe Karai Kasang ndai Egutu mung de du hkra shadu dat ai ngu gaw, da, ga ntsa e nanhte hpe nga n nga shangun na matu mung, da, hkye la lam kaba hte nanhte hpe jahkrung da na matu mung, nanhte a shawng e Karai Kasang ngai hpe shangun dat ai lam re. Masha a myi hku yu yang, Yawsep a prat mayak manghkang law law rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkrum nga ai shi a prat hta, ndai yak hkak ai lam ni mahkra gaw, kaja na matu byin tai ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, anhte prat hta, kalang kalang anhte a manaw manang ni, anhte a makyin jinghku ni, nang hpe yu kaji ai, nang hpe masha n nawn ai, ahkyak n re. Ahkyak gaw anhte Karai Kasang hpe shakawn nga ai rai yang, Yawsep hpe Karai Kasang baw shatai ai zawn, anhte a aprat hpe mung lani mi Karai Kasang hpa hpe yawng hpe woi awn lu ai, baw shatai na ra ai. Mungga hta dai tsun ai. Hpa majaw dai hku byin ai? Matut na yu shaloi, chyeju shakawn ai, chyeju dum ai ngu gaw, mauhpa n-gun atsam lawm ai. Myen hku gaw ချီးမွမ်းခြင်းမှာ တန်ခိုးရှိတယ်။ Chyum laika gaw yu sai, Yawhan laika daw kaba 6 daw kaji 11 gaw, shawa law law kawsi taw sai. Karai Kasang lusha, Madu Yesu lusha kadai lawm ai kun ngu shaga dat yang, muk manga hte nga tawng lahkawng sha lu la. Madu Yesu ga masha dai ram law wa, shat lusha dai de sha gaw, gara hku byin na law. Aput angun ai ga n tsun ai, Madu Yesu kadai yak ai rai timung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Anhte yawng chye ai hte maren, masha wu daw wu wa, mahkra lusha ai jan di naw jan hkra, Karai Kasang shaman ya ai. Tsun yu ga gaw, chyeju shakawn ai gaw mauhpa atsam lawm ai. Ya nkau mi anhte tsun ai i, anhte America mungdan du ai mayam zawn e, anhte grai galaw ra, grai ba law, nga i, gumhpraw gade tam ting, tam she tam i, galoi mung law ai n nga ai, ngu anhte myit htum, myit daw ai ga ni lam ram tsun ai. Rai timung, gade tam ting n law u ga, bungli galaw gade ba u ga, anhte a ahkyak gaw Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn taw nga ai rai yang, nang ba ai a ntsa hta n-gun nnan Karai Kasang jat ya na ra ai. Nang tam ai gumhpraw n law ai shakawn ngau, nang tam ai sut kaw Karai Kasang chyeju matut nna jahpring ya na ra ai. Mungga gaw dai hku tsun nga, mungga gaw dai hku tsun. Hpa majaw, chyeju shakawn ai gaw mauhpa atsam lawm nga ai. Madu Yesu, Yawhan laika daw kaba 11 gaw, Lazaru si sai da, shi a kana ni Madu Yesu hpe mara shagun ai, mara tam ai, Madu Yesu hpa sha tsun ai, nanhte ngai hpe mara hkum shadun, ngai hpang hkrat ai majaw ngu hkum tsun, ka hkum yin tsun ai, Madu Yesu hpa sha tsun ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, si ai Lazaru rawt wa ai. Chyeju shakawn ai gaw mauhpa atsam lawm ai, Chyum laika gaw asan sha rai nga. Ya dai ni anhte kalang kalang anhte tsun hte, anhte a prat gaw htum bat sai, nye a prat gaw ndai gaw si sai ga re, ngai galoi mung masha bai byin sadan n re, masha wupung wupawng de galoi mung bai ngai du sadan n re, nye a prat gaw la n mai mat sai, dai hku kalang kalang anhte myit htum chye. Rai timung, Madu gaw chyeju shakawn u, chyeju shakawn ai rai yang, Lazaru hpe si ai kaw na Karai Kasang sharawt ai zawn, anhte a si mat ai prat kaw na, na a shakawn ai a chyeju marang e nang hpang bai Karai Kasang hpa byin sharawt na ra ai, sharawt na ra ai. Anhte kasa laika kaw yu dat yang mung, Pawlu hte Sila htawng kata kaw bang da ai, sharen da ai, hprit sumru ni hte yawng, pru n mai hkra pat da ai lam rai nga ai. Rai timung, shanhte a jam jau ai lam hpe langai mung n tsun ai, hpa sha tsun ai, Karai Kasang hpe mahkawn ningnan hte shakawn ai, rawng da ai kaw na lawt ai, pat da ai kaw na lai lu ai, pat da ai kaw na lai lu ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte a prat hta gade yak hkak ai mi nga nga, anhte masha n chye ai i, anhte hkrai sha tinang hkrai sha chye ai, myit di chyip re ai, myit htum na zawn e gade mi nga nga, ahkyak gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai rai yang, gade yak ai lam ni anhte hpe ka-up da ai rai timung, dai lapran gaw Karai Kasang anhte hpe shalawt na re. Hpa majaw, ချီးမွမ်းခြင်းမှာ တန်ခိုးပါပါတယ်။ Dai majaw, chyeju shakawn ai hpe Karai Kasang gaw myit ra ai, nga tsun. Dai majaw, Dawi a asak prat hpe yu ai shaloi, galoi mung awng dang nga ai. Kaji ai kaw na, kawa ni she masha n sawn timung, htaw sa lata ai wa mu nga ai shi hpe, grai naw kaji ai Gawlia hte adawt hkat ai shi dang nga nga ai. Hpyen gasat ai, galoi mung dang ai. Hpa majaw, Chyum laika gaw, Shangawn Kungdawn laika 119 kaw yu ai shaloi, hpa ka i nga, Dawi gaw da, lani mi hta sanit lang ngai nang hpe shakawn nngai. Chyum laika gaw lani mi Dawi sanit lang kyu hpyi ngut n tsun ai. Anhte law malawng gaw kyu hpyi ai, Karai Kasang gaw ra ai lam kyu hpyi hpyi, Dawi dai n galaw, hpa galaw ai. Lani mi sanit lang Karai Kasang hpe hpa byin ai, shakawn ai. Shakawn ai a marang e, Dawi a asak prat hta yak hkak ai na byin law law re, masha e makoi da ting Karai Kasang e shamu ai. Masha e n kaja ai hku gyam ai rai timung, Karai Kasang e shalawt ai. Hpa majaw, shakawn ai gaw mauhpa chyeju lawm nga ai. Anhte Myen mung gaw, anhte Myen ndai hkalup hpung kaw myit rai mying gumhkawng ai sara kaba langai nga ai, ya mung naw nga ai. Mying tsun yang nanhte yawng chye na re. Law malawng gaw shi hpe n kaja hku na ahpyak ai ni law nga ai. Rai timung, dai ni dai sara kaba ya ahkying ten htu hkra buga hpung kaba a hpung up hku na, naw woi awn taw nga ai. Lani mi, hpaw mi langai i, sara langai hpe san ai. Ndai sara kaba i, masha ni, nawku hpung masha ni grai ahpyak ai, n kaja ai grai tsun ai. Rai timung, hpa majaw shi dai ni du hkra, Karai Kasang shi hpe jai lang nga a ta? San ai shaloi, ndai sara kaba de chye ai sara langai gaw hpa htai ai i, nga yang, e, anti e, da, masha ni gaw shi hpe n kaja ai, ahpyak ai, gade n kaja rai timung, Karai Kasang gaw jai lang nga ai, ngu na sha mu nga ai gaw, da. Masha ni n mu gaw, lani mi shi gade lang Karai Kasang a shawng kaw hpu di di taw nga kadai mu ai i? E, tsun mi u ga gaw, Dai ni Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung sharawt nga ai, sharawt nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte yawng kamsham ai ni chyu re. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hta, anhte shada da hpa majaw shai mat wa ai. Anhte chyeju shakawn ai, chyeju dum ai myit masin n bung ai majaw re, ngu hpe, Chyum laika hta mu lu. Hpang jahtum hku na Luka laika daw kaba 17 kaw na mabyin hpe tsun dan mi. Ndai gaw hpa byin ai i nga, anhte yawng chye ai hte maren, manggang kap ai marai shi sa ai, da i. Marai shi sa ai, Madu Yesu Hkristu gaw yawng hpe san pra ai chyeju jaw dat ai. Marai jahku kaw na marai langai sha gaw, marai langai hpe gaw da, Madu Yesu Hkristu Chyum laika wa dai hku ga, san pra ai chyeju, သန့်ရှင်းခြင်းကျေးဇူး, ndai wa gaw san pra ai chyeju hpe lu la ai sha n-ga, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, hkye la ai chyeju hte mung hpring nga ai. Myen hku gaw, သန့်ရှင်းခြင်းကို ခံရတာမဟုတ် ဒီသာမကဘဲနဲ့ အနာငြိမ်းခြင်းကျေးဇူးကိုလည်း ရတယ်။ Hpa majaw marai shi gaw san seng, marai shi tup e san pra ai chyeju hpe lu la ai. Ndai marai langai gaw san pra ai chyeju sha n-ga, dinghpring ai, hpring tsup ai chyeju hpe shajan na lu la ai rai. Sa ai mung maren sha re, Madu Yesu shamai dat ai mung maren sha rai nga ai. Hpa majaw shi chyeju jan ai? Ndai langai bai wa na, chyeju shakawn ai, chyeju dum ai myit masin rawng ai majaw re, Chyum laika gaw anhte asan sha mu lu. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte chyeju dum ai, ngu ai shaloi, laning mi hta kalang, dai ni gaw Madu Yesu Hkristu a matu chyeju dum ai nhtoi re, ngu na anhte alak mi yaw shada na la sa ai hkumga ni rai nga ai. Rai timung, galoi mung chyeju shakawn nga mu, nga hte maren anhte jahpawt rawt, chyeju shakawn, shana yup, chyeju shakawn, yak ai lam mi rai timung, pyaw ai lam mi rai timung, lu ai lam mi rai timung, sum kau ai lam mi rai timung, ahkyak n re. Karai Kasang ra sharawng ai myit masin gaw, chyeju dum ai, chyeju shakawn ai myit masin hpe ra nga ai. Chyeju sha dum nga u, chyeju dum ai a mauhpa atsam, anhte langai hpra asak prat hta Karai Kasang mauhpa shabyin na re. Dai majaw, ga baw tsun ai hte maren, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mu. Hpa majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 kaw dai hku tsun ai. Karai Kasang gaw nye a sagu rem wa re, ngai hpe sit lali ai udat shara de ngai hpe hpum shangun ai, ngwi ai hka kau de woi sa ai, kaja ai lam ni rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai zawn, chyeju shakawn ai zawn, gumlau ni nang hpe ka-up taw ai, hpyen ni law law na makau kaw wang da ai, mayak manghkang ni law law hpe nang hkrum ai rai timung, hkum malap, Karai Kasang ndai gumlau ni a man kaw na a matu sha hku lajang da ai hpe dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na hkum malap. Dai gaw lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam re. Dai majaw dai ni, November shata kaw na anhte chyeju shakawn ai, matut nna mung shaning htum, 2022 ning, matut nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let rau sha sa wa ga, ngu na mungga de dai na myit n-gun jaw mayu hku re, ngu hpe chyeju kaba sai. Anhte hpe chyeju dum mungga hku nna ginlen ya ai, anhte hpung up wa hpe anhte grai chyeju dum sai hku re. Ya anhte dai ni, 2021 ning, anhte MIKBC nawku hpung a chyeju dum nawku hpawng hpe anhte hpungdim dat na matu, yawng ni jawm rawt let, mahkawn hti hkum 394 hpe anhte shakawn ngut ai hpang, anhte sagu rem wa hku nna shaman ga tsun ai hte, dai ni na nawku hpawng hpe anhte hpungdim dat ga. Zet lali ai udat shara de, hkum shangun ngwi ai hka kau de woi sa ai sha n-ga, gumlau ni a man hta mung, anhte a matu shagu lajang da ya ai Karai Kasang a n-gaw n-wa ai tsaw ram myit. Anhte a shani shagu na asak hkrun lam hta anhte hpe ra n rawng hkra, woi awn ai, bau maga ai, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hte, aten shagu, shani shagu na asak hkrung lam hta anhte hpe nhtoi shatai ya nna, anhte hpe shadum jahprang ai, jahkum tsutsup ai, lam woi ya ai chyoi pra ai Wenyi a lam woi ningshawng ai chyeju, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi masum rai timung langai sha rai nga ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju, rawt jat galu kaba awng dang ai chyeju hte, san seng chyoi pra dinghpring ai chyeju sha n-ga, nawa kaw na alak ni du sa ai, kup tsup ra n rawng ai chyeju nlang hte gaw, dai ni, nang Wa a nawku htingnu de sa let, nang Wa hpe chyeju dum ai myit masin hte hkungga jaw ya nga ai, nang Wa a kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha ji nban yawng a ntsa, dai chyeju nlang hte gaw ya kaw nna, htani htana e agrin nga u ga law. Amen. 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 Karai a chyeju ni. chye wa ni chyang gan rai.